Okhulupirika, mwandivomerezanso kubwera mkachisi imene adapatsa mchimwene wanga kuti akhoza kuutumikira. Kumwamba kulandire ulemu. Chilengedwe dziko lapansi chokera Adamu pa dziko pano kuyamba ine kudzatumikira pa Sabata. Mwandikumbuka, ndamangapo ukwati pamudzi pano wa bambo ndi mayi Bango. Okondedwa, mawu a Mulungu amene tidzawerenga achokera mabuku awiri. Buku loyamba ndi Genesis chapter number 2, ndime yake imodzi yokha, ndime ya number 7, komanso Yohane chapter number 20. Genesis chapter number 2, ndime yake imodzi yokha, ndime ya number 7, komanso ndidzawerenga uthenga wabwino wa Yohane, Yohane chapter number 20. Pa Genesis chapter number 2, ndime number 7, mawu a Mulungu akuti, "Ndipo Yehova Mulungu anaumba munthu ndi dothi lapansi, nauzira mpweya wa moyo mphuno mwake, munthuyo nakhala wa moyo." Ameni. Ndipo Yohane chapter number 20, kuyambira ndime yake number 19 kulekeza ndime ya number 22, mawu otsogola kuti Yesu aonekera kwa ophunzira, Thomas palibe. Yohane chapter number 20, ndime yake ya number 19 kulekeza ndime number 22. Verse number 19: "Pamenepo pokhala madzulo tsiku lomwelo loyamba la sabata, makomo ali chitsekere kumene anakhala ophunzira chifukwa cha kuopa Ayuda, Yesu anadzayimirira pakati pawo nanena nawo, 'Mtendere ukhale ndi inu.' Ndipo pamene adanena ichi, anaonetsa iwo manja ake ndi nthiti zake. Pamenepo ophunzira anakondwera pakumuona Ambuye. Chifukwa chake Yesu anatinso kwa iwo, 'Mtendere ukhale ndi inu.'" Ndibwerezanso verse number 20: "Ndipo pamene adanena ichi, anaonetsa iwo manja ake ndi nthiti zake. Pamenepo ophunzira anakondwera pakumuona Ambuye. Chifukwa chake Yesu anatinso kwa iwo, 'Mtendere ukhale ndi inu. Monga Atate anandituma ine, inenso ndikutuma inu.' Ndipo pamene anati ichi, anawapumira nanena nawo, 'Landirani Mzimu Woyera.' Mulungu wabwino amene amadziwa kudalitsa, adalitse kuwerengera kwa mawu ake. Ndipo dala munthuyo wakumva mawu a Mulungu ndi kuwasunga ndi kuwachita. Ameni. Tipemphere. Chakukomerani, Ambuye Mulungu wathu, kuti mudzuwa la lero mukhoza kuvomereza ndiyankhule nawo anthu awa, osati monga mwakuposa kwa mawu, koma chifukwa chakuti mwanena ndinu kuti akufunika atamva kuyankhula kwanu. Tili nawo maonekedwe, Ambuye, ngati timakudziwani, koma yet nkutheka tili kutali ndi zofuna zanu. Timakuyimbirani nkumaseka, kumaonetsa chimwemwe cha pakamwa ndi pankhope, koma timulikudziwana alimo anthu muno amene ali ndi nkhondo za mumtima, ali ndi mangawa atheretu, kunyumba kwawo kulibe mtendere, amuna adawalanda. Ambuye, ndikuwapempherera, bwanji mwalimbikitsa ndi mawu anu. Osowa ntchito tili nawo pano. Si onse amene achenawo kuti ziwayendera, ayi, angochita poti mpasabata dazolo kutero. Chilungamo chake mtendere alibe. Adzakhala bwanji ndi mtendere ngati simuwathandiza? Pembedzo langa ndi, Ambuye, khudzani ndi kukumana ndi chosowa cha moyo wawo. Ambuye, sitonse tili muno timapemphera mchoonadi, ayi. Kwangokhala kuti mtima ndi mthumba sabisana. Fitiso muno zilimo, nkutheka mahule, nkutheka akhozopezekanso akuba, nkutheka obaniza home bank zomwe nkana ndalama zosonkha wanthu mchachi, ozikukuta akhoza kupezekanso muno. Mavalidwe wathu satipanga kukhala chilungamo chanu, ndi mawu anu okha. Tidzakhala wokonzeka ndi kuyankhula kwanu. Mulungu, tiyankhuleni ndipo mutithandize. Mbuye, ena muno akusowa mabanja chifukwa cha kusowa kwa izo, kuvuta kwa zinthu komanso zadala. Perekani mawu anu, Mulungu wakhulupirika, mavuto enawo akhoza kuchepetsedwa. Ali nawo ena alongo oneka atsikana kumambamba mtera atanikwitsa mimba mchembere gandule. Yehova ndi mungapereke mtendere woyamba kwatsopano mwa Yesu Khristu, amen. Mawu a Mulungu amene tawerengawa kuchokera m'buku la Genesis chapter number 2 ndi verse number 7, komanso Yohane chapter number 20, kulingalira kwathu kukhala konena kuti ndipo kapokha munthu atayanjananso ndi Mulungu akhoza kukhala waphindu ku dziko lapansi. Amen. Ndipo kapokha munthu atayanjananso ndi ndani kodi? Mpamene akhoza wacha waphindu. Okondedwa, monga mwa chiyambi cha moyo, buku la Genesis, atamuumba munthu Mulungu ku dziko lapansi, adamuuzira mpweya kumpatsa moyo wochoka mkati mwa Mulungu, ndipo munthuyo adakhala wamoyo chifukwa chidali mkati mwake chidali chochokera kwa ndani kodi? Kwa Mulungu. Pa Genesis number 3, atasankha kusamvera Mulungu nasankha kumvera Satana, chimene chidali mkati mwake chopatsidwa ndi Mulungu chidatayika ndipo chidafa. Munthu uyu tsopano mayendetsedwe a moyo wake sadali monga mwa mzimu, koma tsopano monga mwa chifuniro cha mdierekezi ndi mizimu. Kuchenjera kwa Satana ndi uku: akawugwira moyo wa munthu, amaupatsanso mizimu iziuyendetsa, kuti iye akamafuna zinthu, netiweki isachite kugwira pa munthuyo. Moti makhalidwe ena achilendo timawaonawa, nkhani yake nkuti mwa munthuyo simuli mzimu ayi, koma muli mizimu. Kunyadaku sikuli chifukwa mudabadwa bwino, koma kuti mkati mwanu muli mizimu yoyipa. Nkhanzazi sikuti mchibadwa chanu ayi, muli chimzimu choyipa cha nkhanza, koma si moyo umene Mulungu adatangoti adatipatsa. Zikuoneka izi chifukwa china chake chimene Mulungu adapereka mtima mwa munthu muchani kuti mulibemo. Zichokera kuti nkhondo pakati pa opemphera, mbiri zonyasa zimveka bwanji kwa anthu ogwira Baibulo adangokhala mpingo, koma moyo wa Mulungu mwa iwo mulibe? Sikulakwa kukoza thupi lizioneka bwino, Ambuye adzilemekezeka, koma zonse zili ku dziko lapansi zokoza thupi ndi mavalidwe sizikhoza kukoza mzimu, sizikhoza kukoza moyo ayi. Amen. Ndiye ndimene ndikuuzani okondedwa, moyo wopanda chitsogozo cha Mulungu imakhala ngozi. Banja limene bambo alibe Mzimu Woyera, amayiso alibe Mzimu Woyera, ndi balakisi pa yokhayokha imeneyi. Kuyankhana kwawo ndi ziphaliwali. Abambo ake amaya, mupita kuti? Kutsogolo, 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 kutsogolo. Pali kodi pali mtendere apa? Tikapamaona mtima ena ali mabanja chifukwa adaberekana na vana, akungokhala kudikira nthawi yodzamwalira. Mtendere mulibe. Akakhala mangokhala kumangodziyamba banja, maipa nyimbo ya mkasa kodzalokhaloka kuthina kwa zinthu mkati mwawo. Ndimakonda kunena, atalengeza Ambuye mabanja onse ndathetsa, yambanso ni kusankhana kachikena, mukulimba mtima amuna anakhoza kusankhana, mukulimba mtima akazi anakhoza kusankhana, kukhoza kukhala chigwirigiri nkaone zina achimwene padepade madzisatsukana basi moyo. Chifukwa nchiyani? Moyo wa lero uli monga mwachitayiko, osati monga mmene Mulungu adaupatsira. Amene chifukwa chakuti zinthu zavuta, anthu ambiri tsopano ali busy kumakhala ngati zikuyenda, koma chonsecho chimakuti sizikuyenda. Timati ndikuuzeni, moyo opanda Yesu, moyo wozunza kwambiri, moyo umene olamulira moyo akati wachokamo, umakhala moyo osautsika kwambiri zedi. Umatangwanika ndi zinthu zimene sizingakuthandize, umakhazikika pa zosapindulitsa. Ndipanena pena kuti alipo ena ake amakonda Chimabawo ni masewera, tivomere, koma kodi ndi nzeru kuyamba kuchimabawo yamba mmawa mpaka na madzulo, umadya mchenga, ndadya, ndadya, ndadya miyala nanena aino ndi aseno pakwawa, si aseno pakwa bawo nkhani yake. Mutafunsani kuti nthawi yanu imatha bwanji, mumapanga chiyani nthawi yanu? Tafunsani, musawo musangakumenye ndi mchachi. Tafunsani, mumapanga chiyani? Wokondedwa, ndimvetsetsani, pamene chimene chimampatsa munthu identity yakuti ndiwe wolengedwa ndi Mulungu chitachoka mwa munthu, udakhala moyo wosautsika, chifukwa munthu wina aliyense amene alibe ulamuliro wa Yehova mkati mwake amakhala kapolo kudziko kuno. Malemba akuti wochita tchimo amakhala kapolo wachakwe wa tchimo. Wina aliyense amene moyo wake si moyo wa Mulungu ndi kapolo kudziko kuno. Nkutheka alipo apapa oledzera, akapolo ku dziko lapansi. Mkaka wabwino, First Choice, osamwako, mwamakachasu, matokoso, elume, nthuzi za gaga. Pali Yesu apa. Ndalama zopeza movutikira amakadyetsa mahule kunyumba kuli ndi njala. Vana onyamula kuchibwezi kumakwerakwera tivana tana wake pamene panadawo tili mbuwanga luchita ufukula pachulu osapanyamulako ayi. Kodi pali mzimu wa Mbuya? Ayi. Kutangwanika ndi dziko lapansi zosawathandiza. Moyo wopanda Yesu, wopanda moyo wa Mulungu, ndi wovuta kundidwa, umasautsa. Alipo tiwena ali ndi adani wawo, adani wawo ndithu. Ine langa lopotokali cheke cheke pasi nzakonda pakhomo pako. Ndesimaseketsa kuti amene ali ndalama na amene akukwirawo, iwo alibe kena kaliponse. Mukadya ku njira yachidule ilipo timukhoza kudutsa, koma chifukwa chakaudani kamene kalipo kumachita kukalambalala kuko. Okondedwa, mudzakhala phindu lake chiyani ngati muli ndi maudani kwanu, mabwera kuno kumpingo kumadzapemphera maudani laka nkutenga simuyankhula naso ndi abale wanu? Muli ndi ndalama zimene mapereka kwa anthu ena, koma kwa abale wanu, abale anu obadwa banja limodzi, simwathandizako. Akusowa chipepala cha black panyumba pawo, koma inu muno kuno kumadisa bwana, mimba ili kuno, mkalowa kumwamba kwa ndani? Kwa matiki kapena kwa Yesu yemwe? Moyo, wokondedwa, wopanda lingano la Yehova chimakhala chipweteko. Anthu amadana ndi akazi awo, amadana ndi amuna wawo, amadana ndi abale wawo. Mkana tuonerewa tsono akakhala kuti ali mu mpingo ndi nkhondo. Mipingo yambiri pakapezeka makwaya awiri azimayi, nkhondo yachikhalire yambika. Akayimba enawo kwaombera manja, ndisaombera manja yalakwa chinsunamo angadya tsabola. Zosayenda, zosayenda. Pamene malemba makonda msango monga kudzikondera, sizingathekezi popanda Mulungu. Amen. Munyengo imene imalichiruse kuyamba mpingo chabe simungathandizike, kutenga maudindo simungathandizike. Pamene ngakhale mmodzi anakwanitsa kuupanga reverse moyo umene udafunika wina amene akhoza kufa ndi kudzukanso athandizire zimenezi. Kudziko mudalike ndi Yesu yekha yemwe. Amen. Mawu kutoka Yohana, Yesu tsopano watenga machimo onse a wanthu. Yesu tsopano wamaliza ntchito zonse mpaka na m'manda pa nde wadzuka kulipira mlandu wa inu ndine. Pamene kuyamba kuonekera kwake, adaonekera kwa ophunzira wake. Tomasi palibe, monga mmene tawerengera. Zitseko zili zotseka kuonetsa kuti moyo umene ali nawo tsopano ndi moyo wina. Wafika kumtendere ukhale ndi mawu amene aonetsa kuti zimene zinkakuvuta ndatani, kodi ndathetsa. Mukhoza kukhala tsopano ndi mtendere magawo awiri, kudziko kuno kumafiyana kodi kumwamba. Nde Baibulo likuti adawapumira nawawuza kuti, "Landirani Mzimu Woyera." Ni chifukwa cha adawuza kuti mulandire Mzimu Woyera. Moyo watsopanowu sutheka kopanda cha Mzimu Woyera. Tandimva, Adamu ndi Hava atachimwa, Mulungu adati, "Tiyeni tiathamangitse ndipo titchinge mtengo wa moyo, chifukwa ngati atati adya zipatso za mtengo wa moyozi, ndekuti akhala ndi moyo chikhalire, koma ali mbali yolakwika, chifukwa sakusukulapa." Mwa iye adatchinga asadyenso kuti apulumutsidwe. Ndicho ndichonena kuti Yesu akadzawapatsa moyo wosatha, munthuyi adzakhala nawo moyo wosatha ali mbali yoyenerera imene ayikhala ndi Mulungu nthawi zonse. Amene tandimvani, funso langa kwa inu ndi ili: mudalandira Mzimu Woyera? Mudafusanidwa, musaope aneba. Mumapemphera? Mudalandira Mzimu Woyera? Muli ndi Mzimu Woyera? Modi inuyo muli nawo Mzimu Woyera? Takusana, takusana, musawaope, sangakumenyeni ni mchaji aphweka lero lana aphweka ndi mwachita mwayi mwayandikira akusani musakusana mwayi. Takusani, mudalandira? Muli nayo Mzimu Woyera? Ameni. Ndendimati ndikonze, tikamakamba nkhani yakukhala ndi Mzimu Woyera nchiyani? Number one, ndi moyo wa Mulungu mwadaliza mwa ife, osati moyo wa thupi ayi, moyo wa Mulungu mwa Mzimu wa Mulungu yokulofu mkati mwathu ndi kumawuyendetsa moyowu. Makhalidwe amene munthu umakhala nawo tsopano ndi a Mzimu ameneyi. Okondedwa, Mzimu Woyera akakhala mwa iwe, chimene iwe umachita ndi kutsatira zimene mawu a Mulungu amanena kuti amanena. Umayamba kukhala chimene Mulungu amafuna. Ena amalakwitsa, amaganiza kuti kukhala ndi Mzimu Woyera ndiye kugontha mawu. Aa, ayi, kugontha mawu kanthu kena, Mzimu Woyeranso chinthu chinanso. Kati limodzi tili ndi Mzimu Woyera, kondedwa. Aa, mungodzikwereka nkhwiko. Kukhala ndi Mzimu Woyera ndi kukhala ndi moyo wa Mulungu mkati mwako. Ameni. Ndiko kuvomereza ndinali wochimwa kale, pandekha sinkanatha kudzipulumutsa, zikomo Yesu anatifera, natipulumutsa, nandipatsa ine moyo wake, ndaulandira. Kukhala ndi Mzimu Woyera ndi kuvomereza tchimo lozunza, tchimo lachabe, tchimo la Satana ndalileka, ndatenga moyo wa Yesu wopanda tchimo. Umakhala mdani wa tchimo. Kumeneko ndi kulandira Mzimu Woyera. Kulandira Mzimu Woyera ndiko kugonjera kuchifuniro cha ndani kodi? Cha Mulungu. Amene daily daily kugonjera kuzimene Mulungu amafuna, kupemphera nthawi zonse, kuwerenga mawu a Mulungu, kukhala ndi khalidwe limene Mulungu amafuna, kumene ndiye kulandira Mzimu Woyera, kulola kuti kufuna kwake kwa Mulungu mkati mwako kudzichitika. Amene timakumbukira mzaka zambiri zapitazo, tikuyamba kupemphera kumene, adatinamiza wene namati kuonetsa kuti mwayamba kupemphera munafunika muziyankhula zilankhulo zimene simungathe kumva, muziyankhula malilime. Ndiye tikuphunzitsani kuchita kwake, ndipo step number one, muzitchula njinga za moto mobwerezabwereza: Kawasaki, Honda, Suzuki, Yamaha. Kondedwa, simene Mulungu amanenera. Ayi, ayi. Ngati ndiye akufuna kuti mukhale nazo zimenezo, akapezeka iye mkati mwanu amachita yekha. Amene sachita kuchititsidwa ndi wina aliyense. Gawo limene mungachite ndiko kulandira: "Ndili pano, lowani mtima mwanga." Mwachikhulupiriro amachita ndi moyo wanu. Amene tidaphunzitsidwa ife kuti tidziyankhula heavenly language. "Muli bwanji mbale?" "Tili bwino mbale, inu muli bwanji?" Tikangokapemphera, tikangokachita izi, pokuyankhula zimenezo timatili pa uzimu. Sizidali zolondola. Sikuti mukati mwalandira Mzimu Woyera musintha kayankhulidwe kanu motero kuti muziyankhula mwa slang slang. Aa, slang si uzimu, koma kulapa tchimo ndi kulola Yesu Khristu kukhala Mbuye ndi Mpulumutsi moyo wanu ndi kulandira Mzimu Woyera mwa inu ndiye uzimu. Hallelujah. I'm a praise God. God. Sindiye uzimu ya. Uku nkuyankhula chabe kwa mmene mwakonzera. Amen. Sure. Aliponso ena okondedwa amene amadzipusitsa, ndaonapo adatiuzapo si chilungamo, akuti kukwiya ndi uzimu. Kuti bwanji tili bwino, ili mu Israeli usandiyandike ndili kusala. And ambiri ophonya zimenezi amakhala anthu amatama mu mpingo, amadzipatula kumadzisasa, safunokhala ndi anzawo, ndi makanda mu uzimu, alibe choonadi. Munafuna muphunzire omwe umaderera aya kusala tapempherera ali ndi ziwanda, ali ndi ziwanda. Sizoona. Azani musamachite matama. Azani tamasulani, tamasulani, musamachite matama. Mzimu satero, mzimu satero. Haleluya! Mzimu Woyera satero. Iye amene ali ndi Mzimu Woyera amakhala ndi khalidwe la Yesu lakudzichepetsa. Ameni. Chifukwa mkati mwake muli khalidwe la Mulungu. And choonetsera kuti munthuyi amapempheradi, number one, amakhala bwenzi la Mulungu. Ameni. Amachita support sanati kodi za Mulungu, salimbana ndi za Mulungu. Ayi, ayi. Iyeyo adadziwika kuti number one moyo mwanga ndinali ndi Mulungu. Ndikambirana nonse amene simuchita nawo zinthu mu mpingo, ali amapemphera pandekha, ine kwaya hayi, kuperekanso hayi, ndi mmachita chani? Uzimu ali uli pati? Hayi, ndimadziwa nekha, ndimadziwa nekha. Pemphero limene mapemphera inuyo lodyera sima, Ambuye dezeni sima iyi, amen, basi. Andindimani as inu musamale. Nthawi ina ndimadzifunsa, ine ndine wasisepe nkhomo sino ndi chilongosoko tcheni pakalanka ndi mudzi wanso. Timatha kulowa pa khomo ndikuyenda ngati wa uzimu, wera wera, ndikukhala pansi ndikuzolika. Munaso mwafunsa kuti muzolika muti chani, sangakuyankhulidwera, adangozolowera kutero. Akale muli bwanji? Service nkuyamba imene tagawana kale ku vestry, pemphero loyamba inu, lachiwiri inu, lachitatu inu, tatha chipembedzo. Funso: munabwera kudzapemphera kapena kudzachita amen? Munabwera kudzapemphera, kudzachita amen? Ambiri muli amen. Munabwera ndi mavuto, mwabwereratu chani ndi mavuto? Mpata munali nawo wakuyankhula ndi Ambuye osachitika. Pamenepo pali. Wokhala ndi Mzimu Woyera satenga nyengo yakulumikizana ndi Ambuye ngakhale mosatulutsa mawu, amakhala kuti akuyanjana ndi Mulungu. Kupemphera kutani? Kuyanjana kwa mtima wanga ndinani kodi? Ndi Mulungu. Iye amene ali ndi Mzimu Woyera amachita izi. Funso lina limene pali ndikufunseni: mmapemphera maminitsi angati ukula usiku? Munafunsani pano maminitsi mmati mukaona mukati mwa chaya angati? Tafunseni, musaope, tafunseni. Mmapemphera ukula usiku maminitsi amene mapemphera ndi angati? Ukula usiku, ukula usiku, mukati mwagwada kuti mupemphere, kupembedza, maminitsi ake ndi angati? Akuyang'ana ndi Ambuye. Ndimakhudzika mtima mpira wakunja kuonera mpaka maso kufira pyu, pemphero atali modzachimwa. Ntapatsidwa mpata ndakusankhuchewa kuti no tizibvera mmodzimmodzi apa, azipemphera mubwerera zikatuluke apa, chifukwa alibe nazo chidwi. Koma iye amene ali ndi Mzimu Woyera sachedwa kuyanjana ndi ndani kodi? Ndi Mulungu. Andipopeza moyo wake ndi wolumikizika ndi Ambuye. Yehova amamenyera nkhondo. Amene Yehova ama ndimati ndikuuze, okondedwa, Yehova sayankhula ndi anthu amene ali kuphada ayi, ali ku Hope Bank yatigawanya. Ukatenga nthawi yako ndi kumpatsa Ambuye, Yehova amabwera chifupi nawe nayamba kukamba nawezi nzijamanena amayi madzadayika. Language yanu imakhala yosiyana, umaona zimene satani kuti sakuona. Anthu mwatsoka, anthu enanso tsono amene sakonda kupereka nthawi yawo kupemphera ndi kuwerenga mawu, amakhala anthu ofuna makhala ngati akutsewa mtanda tsopano kufuna kumalalikira. Mulalika zimene ku kambani chilungamo. Amene mudawerenga ku Baibulo kuchokera Genesis mpaka Chivumbulutso, kwezani manjano kumwamba. Abusa, musakweze, ngaife sindiye kukhala kwathu. Kwezani amene mudawerenga Baibulo Genesis mpaka Chivumbulutso. Ambiri mwa ife timawerengetsedwa. Ndalama muli nazo, mapulani muli nawo, koma nthawi yowerenga Baibulo ayi. Nchifukwa kukunamizani kukhala kosavuta. Ambiri, chifukwa choti alibe nthawi yopemphera, alibe nthawi yowerenga mawu, akungoyendera yagwambale ndiwo kumachita kuwapempherera nthawi zonse, chifukwa wokha sangapemphere, mpaka nomangoyera manja pamutu kuchita dazi popeza wokha sangapemphere. Baibulo mufuna mkuwerengeni ndine, nkawerenga ndine, ndendikuwuzeni inuyo. Nde mistake inasena alikada kufungani bodza limene kutenga Baibulo ndikugonera kupilo ayisanganize machitika automatic. Malemba akuti, "Ndidawabisa mawu anu mu mtima mwanga kuti ndisachimwire inu." Sadati, "Ndidayika mawu anu kupilo kwanga kuti ndadziwe." Vesi limenelo kulibe, kulibe. Mukhale ndi nthawi yakuwerenga mawu. Atandiuza abusawa, "Bwanji mutabwera chimwene?" Ndinatenga nthawi yakupemphera ndi kuwerenga mawu a Mulungu, kumvetsera kwa ndani kodi? Kwa Ambuye. Ndikauza chani anthu akugawirawira ndi mawu a Mulungu? Amene ndikupita kumapeto. Timakhala ndi zofuna, timafuna mphatso za Mzimu Woyera. Sizingatheke izi ngati simudalandire chani kodi? Mzimu Woyera ayi. Munafunika inuyo muyanjane ndi Mulungu. Mulungu akaona kuti mwayanjana, mwa inu muli Mzimu wake, amakupatsani chochita mu mpingo mwake. Ameni. Imaonekera mphatso. Okondedwa, ine ndisadandena Yesu sindimadziwa kuti ndidzakhala wolalikira chotere ayi. Kufikana nditamudziwa Yesu ndikuwaphunzira mawu ake, mpamenepo ndidazindikira kuti ine ndikhoza kutumikira mawu. Aliponso ena amene amandilimbikitsa, pambalo ni banda alimo muno, ndakhala nawo achimwene wange, tili ku sukulu timalimbikitsana ndi mawu a Mulungu mpaka na lero. Ndi izi zili apo. Ena amapemphera, "Ambuye, ndikufuna mphatso ineyo, ndikufuna mphatso ineyo." Umene Baibulo simuwerenga, Mzimu Woyeranso mulibe, izitani? Mudzala chokazinga sichimera. Okondedwa, olo utakhala mpingo ndikukukuma bwanji, kala mudziwe mtengo wa papaya sacheka matabwa. Sizitheka, sizitheka, sizitheka. Mtengo wa papaya saka sizitheka. Olo ungakukume bwanji amu wa papaya, matabwa siukhoma. Sizitheka, sizitheka. Munafunika mulandire Mzimu Woyera ndikukhazika pa iye. Pamenepo Mzimu wa Ambuye amakupatsani chochita mgawo lake zosiyanasiyananso, mumakhala ndi moyo wopanda. Mukudziwa 1 Akorinto chapter number 13, chapter number 12 akuyamba kukamba nkhani ya mphatso, 13 akukamba nkhani ya chikondi, chifukwa akudziwa kuti iye amene ali ndi mphatsoyo adzichita mosiyana ndi wina. Mwa ichi chowalumikizitsa chikhale chikondicho, chifukwa pamene pali Mzimu Woyera pamakhalanso chikondi. Amene pamene palibe Mzimu Woyera, nkhanza, kukondana, kunyozana, sikutani kuti sikuchera. Ine ndabusa mkuche tonsefe ndifalalike, koma ochita motani kuti? Mosiyana. Amene ndi iye wopemphera amene akhoza mwana mnzake akutumikira. Utumiki si mpikisano, utumiki ndi ubale. Auzani pano, utumiki ndi ubale. Auzani, si mpikisano. Haleluya! Ndikufuna nene kuti chiyani? Iye amene ali ndi Mzimu Woyera ndi amene amatangwanika ndi za Mulungu. Amene alibe ndi za dziko, kufuna attention yonse ipite kwa iyeyo. Akachena umene bwera mochedwa linaone kuti zopanda pake. Ndimati ndikuuze, chilipo chachikulu kwambiri zedi chimene miyoyo yathu inafuna ikhale nacho, ndiye kutsata Ambuye moona mtima. Amen. Pakumaliza kwa zonse mudzamwalira. Mudzata maliro saphodala, maliro sakongola, kwatha. Pamene zonse za dziko zidzatsale, chifukwa chakuti muli ndi Mzimu Woyera, moyo wanu umapitirirabe kuyanjanirani kuti ndi Ambuye. Ndayikako maliro ine a anthu amene ndidadziwa mu mtima mwanga sangalowa kumwamba malingana ndi zochita zawo. Ndikunena inezi zochitika. Tili kumaliro a munthu amene deralo amadalirika kwambiri zedi. Ndadabwa nthawi ina mafumu ati, "Abusa, tionane pambali." "Bwanji?" "Adzukulu akumba manda koma sakuzama, dothi kuchuluka. Titani? Tipangireni." Ine ati ndikayikeni tuti tizikatulutsa maliro. Adzukulu awo akazi okhaokha atatsogola katenga maliro. Maliro yayi aulire akuluakulu ngaja. "Abusa, titani? Chilongoso chaphwanyero." "Musadandaule, atithandizira Ambuye alemekezeke. Tiyendire ngati yafa ndi mfiti. Tilalikire pano kuti mfiti zambiri zina zilape, tichepetseko chiwerengero cha afiti mdera lino." Ndapeza osamathamangira unyanyala ayi, zinazi tizipindulira miyoyo yathu ene. Okondedwa, munthu wolimbikira kwambiri mu mpingo komanso mthakati, munthu mtambi genuine. Tili nawo anthu, okondedwa, amene adayankhula za Yesu osati ndi Mzimu Woyerayo, ndi omwewo alalikira kwambiri, ndi omwewonso achimasomaso chotsindika. Akamayimba dziwoyera dziwoyera, mwafufuza amenewa ndi ex wa amuna angati? Okondedwa, mabasi atatu kukwana umene ndi mtengatenga ndi mtokoma umene pali Yesu apa ndi muchabusa amene kuti akukhala nawo maonekedwe achipembedzo, mphamvu yake kuti. Okondedwa, ndidapeza ine kuvala jekete sindiye uzimu ayi. Aa, tosama jekete mbali naye, tinafunikaso Yesu atithandize. Moni mpingo wonse. Zolengeza zimene akulu agwirizana kuti ndilengeze sindi mzimu. Aa, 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 aa. Munafunikaso Yesu akhale mtima mwanu, munafunika Yesu akhale mtima mwanu, munafunika Mzimu Woyera, munafunika inu mulape ndithu basi. Ine ndimakhulupirira ngakhale akhala abusa opanda Yesu, kumwamba sakalowa. Sizateka, sizateka, sizateka. Ngakhale olalikirana, ndikufunika Yesu ndi Mzimu Woyera. Malemba akuti monga mulandira moyo ndi Mzimu Woyera, ndi Mzimu Woyeranso mutani kodi? Muyende. Titakhala tonse ndi Mzimu Woyera, zachisawawazi zikulibe, chifukwa wina akakulakwira, Mzimu amati mukhululukire, usalimbane naye. Zina timatha kumvetsetsana chifukwa ndi Mzimu Woyera amakupatsa mtima utani kodi? Kuoneka. Amene umatha kuona ndithu kuti uyu ndi mlongo, kubadwa kwake Ambuye adayikapo luso, koma mngwanda wake si wanga, umayang'ana kumbali, "Ambuye, zikomo, uku nkulenga kwanu." Iwe kumapita mbali naye. Koma wopanda Mzimu Woyera unanena kunyambira mlongo wake, BP kukwera chimwe nakazi vana wake okuyambani dala adzapezeka moni pakuma ukandani mwene kakakaka unafumira ayiwe zopusa ndimanani ndimanani nazo. Ndikadali ndi funso mpakana lero kuti kodi mwayi udapezekera Yosefe udakati wapezekera inu, mukadausiya dofulosei? Ndakayika. Yosefe, mkazi wa bwana kuti gona ndi ine, Yosefe akuti ndidzachita choyipa ichi bwanji kuchimwira Mulungu. Udakhala inu mudakatani? Mudziwamera nkhola sapatsa pamanja. Yehova andimvetsetsa nkadatani? Titani potananikale anthufe? A, sizoona. Chikusowa mu dziko lapansi. Ndi woyenda ndi Mzimu wa Ambuye. Amene amene akhoza kuletsa katangale mdziko lapansi ndi woyenda ndi Mzimu wa Ambuye. Amene akhoza kuchita chilungamo ndi woyenda ndi. Mutatha kulandira Mzimu wa Ambuye, mudzakhala waphindu mdziko lino. Amen. Ndipo mphamvu ya Mzimu Woyeradi, monga mlalikira mayi madzatayika, idzamba kuonekera mwa inu. Koma no wopanda Mzimu Woyerayi mkati mwanu, ndi zovuta kuti mungatumikire, mungachite chilungamo, mungakhale waphindu ku dziko lapansi. Ndikadakonda ine ngati Yesu ameneyi mulibe, bwanji mukhale naye lero, kuti mukamachita madasiwa mudzichita muli ndi Yesu mu mtima. Chifukwa sikuvina kumene kwatipulumutsa, sikwaya ikatipulumutsa, si udindo, sikukhala chachikulu cha matailosi monga alilimu amene ndiye chipulumutso ayi, tikukhala ndi Yesu. Amen. M'bale wanga Thomas Kambiri adamwalira mochita kumwa poison ndi kudzipha. Mkulu wanga amayankhula mawu kwathu kula abusa awiri, amakamba zoona. Kwathu tili abusa awiri, Noel Kambiri ndi ineyo. Namati dzanja lamanja kuli wamkulu, kwinaku kuli mng'ono wanga, moti angamakona ndupita ku gahena, iwo umanilekerera. Kundedwa ndikamalalikira makripa amakampeza iye, amayankha mawu akulalikira enanu, ine uyu ni ng'ono wanga, timadya naye mbale imodzi. Amene chinandipweteka tsiku lina pakumva uthenga, mkulu wanu wamwalira. Okondedwa, nthawi yowawa, ndimalalikira anthu ena pamene mkulu wanga adalowa m'manda osamudziwa Yesu. Ndikulalikira inu, sinu abale wanga atu anu. Wanga mbale adalowa m'manda opanda Yesu. Kukuzana ngati Yesu makamaka inuyo, wanga mbale adapita opanda Yesu, adapita. Andimati ndikuzeni, nadipatsa mwayi ndi akulu anga tikayale nkhata, makolala pakhosi, ndalephera kupulumutsa moyo wa mbale wake, adapita. Mukhoza kukhala nawo abusa mkuchi ndi ena otero, muwaderera ndi kukamba zonse mungathe kuchita, koma chipulumutso chipezeka mwa Yesu basi. Ngati mutamukana Yesu amene, olo mutayandikana ndi ena aphindu, sadzakwanitsa kupulumutsa moyo wanu, nawonso adzakhumata. Mpata wabwino ndi lero, landirani Mzimu Woyera. Tiyimirireni ngati tingathe kutero. Tipemphere. Atate, mu dzina la mphamvu la Yesu Khristu, munandituma kudzapereka mawu kwa anthu anu. Ndakwanitsa kupereka motero, ndipo ndili kupemphera tsopano, nditatha kuwafotokozera za mmene moyo umachitikira ndi osakudziwani, nditatha kuwauza kuti kodi akhoza kuchita chiyani kuti abwerenso kwa inu, ndikuwapatsa mpata tsopano apange okha chiganizo chakukuvomerani kapena kukana. Nawapatsa chitsanzo cha mkulu wanga. Zimandiwawa mpaka lero. Kuchoka kwake ku dziko lapansi sikudali konga kwakufuna kwanu, Ambuye. Asadafikenso awa pomwalira, ndikupemphera lero, bwanji alandire Mzimu wanu. Mukhoza kuwaletsa uchimo onsewu, mukhoza kuwaletsa, Mbuye, machitidwe onse osakhulupirikawa, mukhoza kusintha moyo pokhapokha atalandira Mzimu wanu. Nonse amene mukutsimikizika mtima kuti bwanji ndingayambenso kwatsopano ine, kwezani manja anu kumwamba. Musachite manyazi ndi zimene ine ndidachita mu nthawi imene nditadziwa Mzimu Woyera ndilibe, ndine munthu wochimwa. Ulendo wanga wolalikira za Yesu udayambira pamenepa. Sindinkadziwa lero ndidzakhala mukawerawera. Inunso simukudziwa mawa lanu libala chiyani, koma mutagonja lero, Yehova akhoza kulandirani ndipo zambiri zikhoza kusintha moyo wanu. Zikomo chifukwa nonse amene mwayimika manja kumwamba. Ambuye azikudalitsani. Munditsatire kupemphera kotere. Ambuye Yesu, ndamva kuyankhula kwanu kuti popanda mzimu wanu moyo wanga sungasinthe. Ndagonja mawu amenewa, ndikutsekula mtima wanga. Lowani mkati mwanga, khalani mwa ine, sinthani moyo wanga, khululukireni machimo anga onse wochimwera inu ndi anthu onse. Ndiyambitseni kwatsopano, phunzitseni mawu anu. Mulole, Ambuye, kuti zakale zonse zipite, zakwa ine ndi zimene ziyambe kuoneka mkati mwa moyo wanga. Machimo onse ndaleka, ondichimwira ndikuwakhululukira, ndikuyambanso moyo watsopano, moyo wopemphera, moyo wowerenga mawu anu, moyo wochita za inu nthawi zonse. Landireni, Mulungu, ndagonja mwa Yesu Khristu, amen. Ndipemphera ndekha. Atate, awa amene amva kuyankhula uku, mudzakumbuke mawu anuwa pa imfa yawo. Wonse amene atsimikiza mtima kubwera kwa inu, alandireni, ndipo wonse amene adakali nako kulikanikani ndi kuwapota hand over m'manja mwanu, kapena mukoza nthawi ina, kapena muchite kanthu kena, zili ndinu, Ambuye Yehova. Wonse amene agonjadi pakuchita kwawo koyipa, limbikitsana chokeni kumitala adakhazikika, kuchimwa adakhazikika. Ikani udani, Ambuye, pakati pa iwowa ndi tchimo la mtundu wina uliwonse. Akachoka pano akayambe kwatsopano. Wonse olanda amuna ana wake, akachoka pano akabweza, alimbikitseni. Wonse amene ndi ma spare wheel, Ambuye, wonse amene ndi ma LG2, asowetseni mtendere, aleke. Abambo wosankhanza, wosusa ana wawo, akuba, asowetseni mtendere kuti akhoza kuleka tchimo kotheratu ndi kuyamba kwatsopano. Anyamata wonse oswa mitima ya atsikana, kumango waseweretsa osawakwatira, kwachita chipongwe, Yehova, asowetseni mtendere, aleke. Ngati sichoncho, akumane nzokumana kapena akhoza kulapa. Achemwali ongolola zilizonsewa, apatseni mabuleki akukanako mzinthu zina kuti akhoza kuonetsa ulemerero wanu. Ngati mpingo, tipatseni choonadi chanu, Mulungu wakhulupirika, chakunena ayi kutchimo ndi chakuyenda ndi mzimu wanu, mwa Yesu Khristu, amen.